Ирсерен кашни чӗрӗ чун хӗвеле шырать. Паян вӑл тухнӑ, хӑйӗн ашшӗпе пире 5 сехетренпех йӑпатать. Аван юлташӑмӑрсем, акӑ ӗнтӗ ир пулсан кӑларма пуҫламалли самант та ҫитрӗ. Эппин, эпир сире часрах-часрах вӑранма сӗнетпӗр. Сывлӑх сунатпӑр туссем, чӑнах та ҫӗнӗ кун пуҫланчӗ, пурне те саламлатпӑр. Паян ҫӗнӗ тӗллевсем лартмалла, ҫак куна кӑмӑллӑ ирттерсе ямалла тесе калас килет. Ҫак куна вара ҫӑмӑлрах пуҫлама сире паян эпир пулӑшатпӑр. Иван Иванов. Тата Юлия Дюкова. Пирӗн юлташӑмӑрсем вӑранчӗҫ пулӗ тесе шансах тӑратӑп эпӗ, мӗншӗн тесен урамра ҫакӑн пек ҫут ҫанталӑк хуҫаланнӑ чухне ҫывӑрса выртма та намӑс пуль. Ҫапла, темшӗн паян ҫумӑр пулать тесе каласа пӗлтернӗччӗ мана, анчах та ҫумӑрӗ халь ҫук-ха, хӗвел савӑнтарать пире, ирех вӑратать, вырӑн ҫинчен тӑратать, ҫавӑнпа та вӑранма та ҫӑмӑл, кунӗ те ҫӑмӑл иртет тесе калас Паян тата хӑйне евӗрлӗ кун, ака уйӑхӗн 25-мӗшӗ. Ҫак куна ӗнтӗ чӑваш халӑхӗ уйрӑмах кӗтет, мӗншӗн тесен пирӗн ҫав тери пысӑк та пӗлтерӗшлӗ уяв-ҫке. Паян Чӑваш чӗлхи кунӗ, юлташӑмӑрсем. Чӑвашла калаҫакан, пӗлекен, ӑнланакан мӗнпур ҫынна эпир уявпа саламлатпӑр. Пирӗн чӗлхе вӑл чӑнах та пирӗн мӑнаҫлӑх. Эпир мухтанма пултаратпӑр пулӗ хамӑрӑн чӗлхене упраса хӑварса, ӑна малалла аталантарма тӳпе хывнӑшӑн. Килӗшетӗп паян чӑваш чӗлхи кунӗ тесе калатпӑр. Юля ахальтен мар ӗнтӗ паян илемлӗ чӑваш тӗрӗллӗ тумпа килсе ларнӑ. Тавтапуҫ. Ваня ҫакӑн пек илемлӗ сӑмахсем каланӑшӑн кун пек тумлӑ ҫынсене паян татах та ытларах та курма пулать пулӗ-ха, мӗншӗн тесессӗн ҫак кун вӗт-ха республикӑра та, республика тулашӗнче те ҫав тери нумай мероприяти иртет. Шансах тӑратпӑр пирӗн телекуракансем те унта хаваспах хутшӑнасса. Мӗнех, юлташӑмӑрсем, саламлатпӑр сире ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа, саламлатпӑр сире паянхи уявсемпе. Халӗ вара ҫак салам сӑмахӗсем ҫумне хутшӑнса эфира илемлӗ юрӑ кӑларатпӑр. Ытарми тӑван ен, Чӑваш Енӗм, пӗр сана-ҫке савать ман чӗрем. Эсӗ манӑн шӑпаҫӑ телейӗм, пин ҫӗршыв хушшинче эс пӗрре. Эсӗ манӑн шӑпаҫӑ телейӗм, пин ҫӗршыв хушшинче эс пӗрре. Путене юррипе илӗртеҫҫӗ тыр-пулпа кашлакан уйусем. Ҫӑкӑрпа тӑварпа ҫеҫ кӗтеҫҫӗ куҫ тулли ялусем, хулусем. Ҫӑкӑрпа тӑварпа ҫеҫ кӗтеҫҫӗ куҫ тулли ялусем, хулусем. Чӑваш ташши ташлама та ирӗк парӑр-ха мана, Чӑваш ташши ташлама та ирӗк парӑр-ха мана. Ытла хытӑ ташласран та хирӗҫ тухӑр-ха мана, Ытла хытӑ ташласран та хирӗҫ тухӑр-ха мана. Тӗп хула Шупашкар акӑш евӗр, Ҫунатне Атӑл ҫийӗн сарать. Хӑнана килейсен каяс темӗр, Хӑй патне вӑл каллех йыхӑрать. Хӑнана килейсен каяс темӗр, Хӑй патне вӑл каллех йыхӑрать. Ай-ярай, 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 ай-яра, ай-яра. Тӗнчене ҫуралса кун курнишӗн тав тӑватӑп атте-аннене. Чыслӑхпа чӑнлӑхра пурӑннишӗн Тавтапуҫ Чӑваш Ен халӑхне. Чыслӑхпа чӑнлӑхра пурӑннишӗн Тавтапуҫ Чӑваш Ен халӑхне. Чыслӑхпа пурӑннӑшӑн тавтапуҫ чӑваш халӑхне тесе юрларӗ эфирта. Чӑнах та ҫав тери кӑмӑллӑ юрӑ. Тепӗр хутчен палӑртса хӑваратпӑр, юлташӑмӑрсем, паян чӑваш чӗлхи кунӗ. Ҫавна май эпир хамӑрӑн кӑларӑма та чӑваш чӗлхине халаллатпӑр ӗнтӗ. Сире яланхи пекех калаҫӑва хутшӑнма ыйтатпӑр. Эпир тӳрӗ эфирта ӗҫлетпӗр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли мел вӑл интернет уҫлӑхӗ. ВКонтакте социаллӑ тетеле кӗрсе Чӑваш Ен наци телерадиокомпанин ушкӑнне шыраса тупмалла, унта юлашки пост айне ҫырусем ҫырса хӑвармалла. Хальхинче вара эпир ҫапларах ыйтусем хӑвартӑмӑр. Эсир чӑваш чӗлхипе туслӑ-и? Унпа яланах кулленех усӑ куратӑр-и? Тата мӗнлерех ваттисен сӑмахӗсене пӗлетӗр-ха чӑвашла янӑраканнисене? Яланхи пекех пире ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Тен, паян хӑйне евӗрлӗ ӑмӑрту та ирттеретпӗр пирӗн телекуракансем хушшинче. Кам нумайрах ваттисен сӑмахӗ пӗлет, ҫавӑн пек ӑмӑрту. Ахаль ӑмӑрташ ҫӗршывӗсем е парнешӗн ӑмӑртаҫҫӗ-ши пирӗн? Ахаль парнешӗн пӗлместӗп, анчах та пирӗн парне сӗтел ҫинче. Ҫапла пирӗн парне те пур, питӗ интереслӗ парне. Театра кайса килмелли билет, ҫавӑнпа та сирӗн ҫырусене кӗтетпӗр, сирӗн шухӑшсене кӗтетпӗр. Питӗ интереслӗ пулать пирӗн вулама сирӗн шухӑшсене. Тата ирпе ҫыхӑннӑ ваттисен сӑмахӗ те чылай вӗт-ха. Сӑмахран, ир тӑракан кайӑк тутӑ пулнӑ тесе калаҫҫӗ. Ҫапла. Тата мӗнле пур-ши халь пуҫа ним те Тӳрех кӗмест. пырса кӗмест пуҫа ҫапла. Ҫапла, вӑранса ҫитмелле те ҫакӑн пек ваттисен сӑмахне калан та санпа кун тӑршшӗпе ҫӳрет пуль ҫак ваттисен сӑмахӗ ҫапла вӗт-ха. Ун пек те пулма пултарать пулӗ юлташӑмӑрсем. Ҫакӑн те ваттисен сӑмахӗсене аса илме пире паллах та ӗнтӗ ирсерен зарядка туни те пулӑшать пулӗ. Зарядка нумай хусканусем нумай, пуҫ мими те лайӑхрах ӗҫлеме пуҫлать, юн та мӗнле калас вӑйлӑрах чупма пуҫлать. Ҫавӑнпа та айтӑр-ха халех эпир сирӗнпе хусканусем туса илер. Пурне те ырӑ кун, юлташсем. Эпӗ Евгений Васильев, волейбол енӗпе спортсмен. Сире чӗнетӗп зарядкӑна. Чи малтанах пуҫлатпӑр эпӗр пуҫран. Алӑсене хурапӑр пилӗк ҫине. Пуҫлапӑр пуҫа ҫавӑрма. Пӗр еннелле, тепӗр еннелле. Пӗр еннелле. Тепӗр еннелле. Ҫитӗ. Халӗ куҫапӑр алӑсем ҫине. Алӑсене малалла, хыҫала ҫавӑрапӑр. Малалла. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Хыҫалла. Пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Малалла. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, хыҫалла. Пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Халӗ эпир пилӗк ҫине куҫатпӑр, енчен еннелле таянатпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, тепӗрне пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Халӗ эпир урасем патне куҫатпӑр. Урасене пӑртак сарлакарах лартатпӑр, аялалла таянатпӑр. Иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр, тӑххӑр, вуннӑ. Тӑратпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр, тӑххӑр, вуннӑ, 11, 12. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр, тӑххӑр, вуннӑ, 11, 12. Халӗ эпир пӗтӗм кӗлеткене ӑшӑтрӑмӑр, ҫавӑнпа сиксе илме пултаратпӑр. Пӑртак ирӗклӗрех тӑратпӑр, алӑсене ҫӳле ҫӗклетпӗр, пӗчӗккӗн пуҫлатпӑр сикме. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр, пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Пӗтертӗмӗр. Пирӗн зарядка вӗҫленчӗ. Эсир пурте маттурсем, тепре тӗл пуличчен. Юлташсем куртӑр пулӗ, ҫакӑн пек маттур каччӑсем хыҫҫӑн ӗлкӗрсе пыма та мана йывӑртарах пулчӗ, ҫапах та эпӗ парӑнмарӑм. Ҫапла, Юля, ман ҫине пӑхсан куртӑн-и мана хӑш упражнени ытларах килӗшрӗ? Паллах та ӗнтӗ ҫак ҫӑлтӑр евӗр сикни пулӗ. Хӗвел евӗр сикни ҫӑлтӑр евӗр пулӗ-ха. Хӗвел пек, ҫӑлтӑр пек ҫиҫсе ятӑм та йӑл кулса, ҫакӑн пек хама та килӗшрӗ ҫак упражнени питӗ. Активлӑ упражненисем мана уйрӑмах килӗшеҫҫӗ. Уйрӑмах ирсерен пулӗ-ха. Ирсерен ҫапла вӑранса ҫитме питӗ пулӑшаҫҫӗ тата ҫакӑн пек маттур спортсменсем пире ертсе пынӑ чухне ҫӑмӑлтарах зарядка тума. Ҫакӑн пек хӗвел евӗр ӗнтӗ хусканусем кашни кун тумалла пултӑрччӗ тата хӗвелӗн ӑшши яланах вӑл кунсеренех вӑл чӗрере пултӑрччӗ юлташӑмӑрсем. Паян эпир чӑваш чӗлхи ҫинчен калаҫасшӑн. Ваня, миҫе, миҫе ҫулта-ха эсӗ чӑвашла калаҫма вӗреннӗ? Чи малтан чӑвашла калаҫма вӗреннӗ эсӗ е урӑх чӗлхепе? Паллах, чи малтан чӑвашла калаҫма вӗреннӗ асанне мана ача чухнех сӑвӑсем вӗрентетчӗ. Ҫакӑн пек хут ҫинче пичетленӗ сӑвӑсем илсе килетчӗ те трактор, трактор тесе калатӑпчӗ тата ҫакӑн пек сӑвӑсем. Качака пӗрке сӑвӑсем пурччӗ, халь пурне те астумастӑп, анчах та тӳрех чӑвашла вӗреннӗ. Хулара, хуларан килекен ачасемпе вара вырӑсла каран калаҫма вӗреннӗ, вӗсене те чӑвашла вӗрентнӗ пуль-ха. Аса илместӗп веҫех, анчах та чӑвашла ачаранах калаҫма вӗреннӗ. Ну, маттур эсӗ, хамӑрӑн аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн Иван Яковлевичӑн Яковлев сӑмахне, унӑн ӑс-хӑлне чӗрӗлӗх тытса пыратӑн эппин. Питӗ маттур ҫын тесе калас килет. Юлташӑмӑрсем, кӑҫал ӗнтӗ пирӗн аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитрӗ. Шӑпах ҫак кун михха ҫуралнӑ Иван Яковлев. Ҫапла, уйрӑмах паян ҫуралнӑ, ҫавӑнпа та ӗнтӗ паян уявлатпӑр эпир ҫак чӑваш чӗлхи кунне. Пур ҫӗрте те мероприятисем иртеҫҫӗ, пурте Иван Яковлевича аса илеҫҫӗ, унӑн ӗҫне аса илеҫҫӗ, хаклаҫҫӗ. Тата палӑртса хӑвармалла, кӑҫал ӗнтӗ ҫакӑн пек пысӑк хисеп пулнӑран ӗнтӗ Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалласа ҫулталӑкӗпех хӑйне евӗрлӗ уявсем, тӗлпулусем, мероприятисем иртеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн унӑн ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ кӑҫал Чӑваш Енре те, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче те, ытти регионсенче те. Ытти уявсемпе те паллашас кӑмӑл-туйӑм пур. Яланхи пекех кунран-кун рубрикӑна тимлер-ха. Паян чӑваш чӗлхи кунӗ. Пирӗн чи авалхи тӗрӗк чӗлхи кунне паян паллӑ тума йышӑннӑ. Пурне те ҫак савӑнӑҫлӑ уяв ячӗпе чӗререн саламлатпӑр. Ҫавӑн пекех паян Чӑваш Ен наци радиовӗн ҫуралнӑ кунӗ те. Ҫак уявпа эпир Чӑваш наци радиовӗн ӗҫченӗсене те, итлекенӗсене те саламлатпӑр. Пӗтӗм тӗнчере паян маляри чирӗпе кӗрешмелли кун. 1931 ҫулта Муркаш тӑрӑхӗнче Молотов ячӗллӗ ял хуҫалӑх артелӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. 1933 ҫулта чӑваш алфавитне Б, Г, Д, Ж, З тата Ц сас паллисене кӗртнӗ. 1998 ҫулта Питӗрте чӑвашсен Нарспи ансамблӗ йӗркеленнӗ. 2008 ҫулта Шупашкарта Иван Яковлевич Яковлев патриархӑмӑрӑн тепӗр палӑкне уҫнӑ. 2009 ҫулта Чӑваш чӗлхи кунӗнче Чӑваш наци радиовӗ калаҫма пуҫланӑ. Тутарстанри Теччӗ тӑрӑхӗнчи Кӑнна Кушкинчи Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи халӑхсене ҫутта кӑларас тата культурине ҫӗклес ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑ чӑвашсен ҫырулӑхне йӗркеленӗ Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ. Ун ячӗпе Шупашкарта педагогика университечӗ, проспект хисепленсе тӑраҫҫӗ. Шупашкарта, Чӗмпӗрте, Кӑнна Кушкинче палӑксем вырнаҫтарнӑ. Кӑнна Кушкинче те, Шупашкарта та, Чӗмпӗрте те ӑна тата унӑн кун-ҫулне халалланӑ музейсем ӗҫлеҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Шуршӑлта 1908 ҫулта социализм ӗҫӗн паттӑрӗ Николай Белов кун ҫути курнӑ. Мускаври энергетика институтӗнчен вӗренсе тухнӑ, унтан Инҫет Хӗвелтухӑҫри энергетика тытӑмӗн инженерӗнчен пуҫласа управляющи таранах ҫитнӗ. Кемерово облаҫӗнчи Кузбассэнерго управляющинче тӑрӑшнӑ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Вырӑс кассинче 1929 ҫулта Чӑваш АССР тата РСФСР шкул тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ, Совет Союзӗн халӑх вӗрентекенӗ Петр Чернов ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑл 23 ӑслӑлӑх тата методика ӗҫӗ ҫырнӑ. Шкул, ҫемье тата общество пӗрле кӑна ачана кирлӗ пӗлӳ тата воспитани пама пултарнине практикӑра тӑтӑшах кӑтартнӑ. Унӑн тӗслӗхлӗ ӗҫне республикӑри тата Раҫҫейри чылай хаҫат-журналта палӑртса пынӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Ҫӗньялта 1939 ҫулта Раҫҫей халӑх артисчӗ, чӑваш халӑх артисчӗ Николай Григорьев ҫуралнӑ. ГИТИСӑн чӑваш студийӗнчен вӗренсе тухсан Чӑваш драма театрне ӗҫе кӗнӗ. 1969-мӗш, 1989 ҫулсенче Чӑваш академи драма театрӗн директорӗ те, артисчӗ те пулнӑ. Сцена ҫинче ирттернӗ 37 ҫулта вӑл камитре те, драмӑра та, паттӑрла романтикӑлла хайлавсенче те, трагедире те палӑрнӑ. 2002 ҫулта сцена ҫинчен кайнӑ тата Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институчӗн актер ӳнерӗн кафедрин ертӳҫи пулса тӑнӑ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи Тӑвайӗнче 1950 ҫулта Раҫҫей Чӑваш АССР тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Чӑваш халӑх артисчӗ Валентина Трифонова кун ҫути курнӑ. Вӑл Ленинградри театр, музыка тата кинематографи патшалӑх институчӗн Чӑваш драма студийӗнчен вӗренсе тухнӑ, унтан Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ, Шупашкарти музыка училищинче сцена пуплевӗн вӗрентекенӗ пулнӑ. Камитсенче вӑл харӑсах сӑн-сӑпатне улӑштарма, мелодрамӑсенче ҫепӗҫленсе кайма, драмӑсенче тарӑн чунлӑ тата сӑнара тӗплӗн туйма пултарнипе палӑрнӑ. Сцена ҫинче ирттернӗ 36 ҫул хушшинче вӑл чӑваш театрӗн историне кӗнӗ сӑнарсем калӑпланӑ. Радио тата телекурав кӑларӑмӗсенче те вӑл пӗрре мар тӗп сӑнарсене вылянӑ. Илемлӗ фильмсене чӑвашла куҫарнӑ чухне те Валентина Трифонова сассипе тата пултарулӑхӗпе тӑтӑшах усӑ курнӑ. Ырӑмпур облаҫӗнчи Курманай тӑрӑхӗнчи Андреевка ялӗнче 1925 ҫулта Чӑваш Ен культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, вӗрентекен, ҫыравҫӑ, тӑлмачӑ, поэт Владимир Грибанов ҫуралнӑ. 1949 ҫултанпа вӑл Чӑваш Енре пурӑннӑ. Пӑрачкаври вӑтам шкулта нимӗҫ чӗлхи вӗрентнӗ вӑл, хайлавӗсенче ҫут ҫанталӑк илемне, хӑюлӑха, тӑван ҫӗршыва юратнине сӑнланӑ. Чӑваш, ҫармӑс, ирҫе мӑкшӑ поэчӗсен сӑввисене вырӑсла куҫарнӑ. Кунран кун рубрика паян нихҫанхинчен вӑрӑмрах пулчӗ. Мӗн чухлӗ уяв иккен паян, мӗн чухлӗ маттур та пултаруллӑ ҫын ҫуралнӑ. Ҫавӑн пекех пирӗн Ваньӑпа Эндемеле самантпа усӑ курса хамӑрӑн ӗҫтешсем патне те салам ярас килет. Шӑпах паян вӗт-ха Чӑваш Ен наци радиовӗ те ӗҫлеме пуҫланӑ, пӗрремӗш хутчен янӑранӑ. Вӗсен паян ҫуралнӑ кунӗ. Эппин, саламлатпӑр ӗҫтешсене. Саламлатпӑр чӑнах та вӗсем те халӗ ирхи эфирта пулӗ хӑшӗсем, хӑшӗсем халӗ хатӗрленеҫҫӗ малалла паян пирӗн телекуравҫӑсене, радио итлекенсене савӑнтарма, ҫавӑнпа та пурне те саламлатпӑр, вӑй-хал сунатпӑр, яланах ҫакӑн пек кӑмӑллӑ веҫ иртсе пымалла пултӑр сирӗн. Унта тӑрӑшакан ҫепӗҫ чунлӑ пикесемпе каччӑсене ҫеҫ мар, Чӑваш Ен наци радионе кулленех итлекенсене те эпир ӗнтӗ саламлатпӑр, мӗншӗн тесен итлекенсӗр радио ӗҫлеме пултараймасть вӗт-ха. Мӗншӗн тесен эпир халӑх валли ӗҫлетпӗр вӗт-ха, вӗсем пире итлеҫҫӗ, кулленех савӑнаҫҫӗ. Ҫапла, вӗсемпе яланах ҫыхӑну тытмалла пирӗн, юрӑсемпе савӑнтараҫҫӗ пирӗн ӗҫтешсем, ҫавӑнпа та халӑхсӑр радиора ӗҫлекенсем те ӗҫлемеҫҫӗ ҫапла. Тата мана плетене мӗн килӗшет ҫака Чӑваш Ен наци радионе те ӗнтӗ пире те, пирӗн кӑларӑмсене те тӗрлӗ ҫӗрте курма май пур-ҫке. Эсӗ унта ҫул ҫинче пыратӑн, радио итлеме пултаратӑн е телефона ҫутса ӗнтӗ интернет уҫлӑхне кӗрсе тӳрӗ эфира яма пултаратӑн. Эсӗ урӑх хулара-и итлеме пултаратӑн-ха. Тата чи кирли мана мӗн савӑнтарать, пирӗн ҫитӗнекен ӑру чӑвашла калаҫса ӳсет. Ҫак кӑларӑмсене вӑл савӑнсах итлет. Астӑватӑн-и, пирӗн кӑларӑмра Маша тата Даниил пулнӑччӗ. Вӗсем ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑма хӳтӗлесе ертсе пынӑччӗ хӑйсен вӑхӑтӗнче. Шӑпах халӗ вӗсем Анапа тӑрӑхӗнче, смена ача-пӑча центрӗнче. Вӗсем пире шантарнӑччӗ, пӗр-пӗр видео ярса паратпӑр, каласа кӑтартатпӑр мӗнлерех унта ӑмӑртни ҫинчен тесе. Хӑйсен сӑмаххине вӗсем тытрӗҫ, Ваня, пӗлетӗн, ярса пачӗҫ пирӗн пата видео. Ӑшӑ салам вӗҫтернӗ апла, ӑшӑ ҫӗртрен. Ҫапла, ҫавӑнпа та халех пӑхса илер-ха вӗсем ҫине, маттур та пултаруллӑ ҫамрӑксем ҫине. Салам, Чӑваш Ен! Салам, ир пулсан кӑларӑм. Эпир сирӗн пата Анапа тӑрӑхӗнчен салам яратпӑр. Хальхи вӑхӑтра эпир «Смена» ача-пӑча центрӗнчи фестивальте хутшӑнатпӑр. Анапӑра пулсан та чӑвашла калаҫатпӑр. Калаҫатпӑр кӑна мар, тата ытти регионсенчен килнӗ ачасене чӑвашла вӗрентетпӗр. Тата кашни кунах малтан малалла талпӑнатпӑр, пӗрремӗш вырӑнсене ҫӗнсе илес тесе. Чӑваш Республикинчен пирӗн ҫак фестивале пилӗк ушкӑнтаран финала лекнӗ. Пӗрисем эпир Елчӗксем тата виҫӗ ушкӑн Канаш хулинчен, пӗрре Шупашкартан. Паян начар ҫанталӑк пулсан та эпир кулянмастпӑр. Мӗншӗн тесен ҫак фестивальте хутшӑнни пире хавхалантарать, савӑнтарать. Эпир те сире ҫакӑн пек фестивальсене, конкурссене хутшӑнма сӗнетпӗр. Мӗншӗн тесен Анапӑна е тата ытти хуласене кайса килни вӑл питӗ усӑллӑ. Ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашма пулать тата нумай ҫӗннине пӗлме пулать. Эпир сире ӑнӑҫусем сунатпӑр. Тепре тӗл пуличчен! Ну, мӗнлерех маттур вӗсем пирӗн Чӑваш Ен ачисем чӑвашла калаҫаҫҫӗ, пуплеҫҫӗ. Тата ытти регионтан килнӗ ҫамрӑксене те, ачасене те пирӗн чӗлхенех вӗрентеҫҫӗ иккен. Чӑнах та, Анапа тӑрӑхӗнче те пирӗн чӑваш чӗлхи янрани питӗ савӑнтарать. Ҫакӑн пек видеосем ярса пани ҫанталӑк япӑх пулсан та тет, апла пулсан вӗсен кӑмӑлӗсем хуҫӑлмаҫҫӗ, вӗсем унта чӑвашла калаҫаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Пирӗн телекуракансем Ваня яланхи пекех хастар. Настя Сидорова ҫырать. Салам! Чӑвашла кашни кунах калаҫатӑп. Тӑван чӗлхе вӑл манӑн тет. Сире те чӑвашла чӗвӗл-чӗвӗл калаҫаканскерсене паянхи уявпа саламлатӑп. Ваттисен сӑмахӗсем пирӗн пуплеве пуянлатаҫҫӗ чӑнах та. Ӑслӑрах пулма вӗрентеҫҫӗ. Ӗҫ ҫынна илем кӳрет. Кая юлсан каю шӑтать. Ҫиччӗ виҫте пӗрре газ йышши каларӑшсемпе Пурте кулленех усӑ кураҫҫӗ пуль тетӗп, тет Настя Сидорова. Питӗ кӑмӑллӑ чӑнах та. Кая юлсан каю шӑтать ҫакна илтнӗччӗ эпӗ те. Ача чухне ӑнланмастӑнччӗ, мӗне пӗлтереҫҫӗ ҫак сӑмахсем тесе. Анчах та ҫитӗннӗҫемӗн ӑнланса пыратӑн, хӑвӑн ҫине илетӗн, пурнӑҫра усӑ курма та вӗренсе пыратӑн. Тата, Ваня, санӑн хӑш-пӗр каларӑшсемпе килӗшес килменни пулнӑ-и? Сӑмахран, пӗр-пӗр ваттисен сӑмахӗ ҫавӑн пек янӑрать, сана вӑл вара пачах та килӗшмест. Мӗнле-ши вӑл пӗлме саса илейместӗп Эпӗ халь темшӗн ҫӳрех кайса илтӗм. Мана пӗр ваттисен сӑмахӗ килӗшмест. Е каларӑш тесе каламалла ӗнтӗ тӗрӗсрех. Хӗрарӑмӑн ҫӳҫӗ вӑрӑм та ӑсӗ кӗске тени килӗшмест мана. Пурне те каймасть ӗнтӗ вӑл, Юля. Хӑвӑн ҫине илмелле мар апла пулсан. Вот ҫапла калани те пур пирӗн чӑвашсене. Сана каламан пуль никам та? Мана каламан. Ҫук, илтнӗ таҫтан эс айккинчен. Ҫапла. Мӗнех, юлташӑмӑрсем, эпир сирӗнпе ҫыхӑну тытатпӑр, аса илтеретпӗр тӳрӗ эфирта ӗҫлетпӗр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли мел вӑл интернет-уҫлӑха. ВКонтакте социаллӑ тетеле кӗрсе Чӑваш Ен наци телерадиокомпанин ушкӑнне шыраса тупмалла. Унти юлашки пост айне ҫырусем е ватӑсен сӑмахӗсем ҫырса ямалла. Чи маттур телекуракана яланхи пекех парнепе савӑнтаратпӑр. Халӗ вара эпир гороскоппа паллашатпӑр. Ун хыҫҫӑн пирӗн кӑларӑмра пӗчӗк тӑхтав пулӗ. Эсир вара пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Сурӑхсем сире ҫӑмӑл мар, анчах интереслӗ те тулли эрне кӗтет. Финанс лару-тӑрӑвне лайӑхлатас тесен укҫӑра ӑҫта та пулин ӑнӑҫлӑ хывасси пирки шутлӑр. Сӑпайлӑх ҫинчен манса витӗмлӗ ҫынсемпе хӑвӑрӑн планӑрсене сӳтсе явӑр. Вӑкӑрсем пӑшӑрханма кирлӗ мар, савӑнма вара сӑлтавсем пулӗҫ. Пуҫлӑхсенчен преми кӗтме пултаратӑр, юратуллӑ авантюрӑсем патне туртӑнатӑр. Ҫапах тӑвансем пирки те манмалла мар, ҫемьепе канма кайни ӑнӑҫлӑ пулӗ. Йӗкӗрешсем, тӗплӗн шутласа малашлӑха плансем тумалла. Кӗтмен ҫӗртен укҫа илме пултаратӑр, ӗҫлӗ ҫынсемпе тӗл пулусем ӑнаҫҫӗ. Юрату фронтӗнче шӑп ҫапах та хӑвӑра вӑрттӑн юратакансен ячӗсене пӗлме пултаратӑр. Раксем пур енӗпе те ырӑ кун. Ӗҫтешсемпе, пуҫлӑхсемпе пулнӑ хирӗҫӳсем хыҫа юлӗҫ. Шалти сисӗме итлӗр. Хӑвӑр пуҫаруллӑ пулсан сюрпризсем нумай пулӗҫ, мероприятисенчен ан юлӑр. Арӑслансем, савӑнӑр, ӑнӑҫу сирӗн енче. Ку вӑхӑтра шӑпа паллисене сӑнӑр, вӗсем пур ҫӗрте те. Шалти сисӗм те улталамӗ. Ӗҫре яваплӑ та кирлӗ ӗҫсем парса тултарӗҫ. Пуҫлӑх шаннине тӳрре кӑлармаллах. Хӗрсем, хӑвӑра савӑнтарма пӗлсен кун аван иртсе кайӗ. Пур ӗҫе те ҫӑмӑллӑн пурнӑҫлатӑр. Ӗҫ енӗпе интереслӗ сӗнӳсем пулӗҫ. Укҫапа ҫыхӑннӑ ӗҫсене кӗҫнерникун татса пама тӑрӑшӑр. Юратнӑ ҫын пирки те ан манӑр, ку енӗпе пуҫаруллӑрах пулӑр. Тарасасем пур ҫукшӑнах пӑлханмасан кун ӑнӑҫлӑ пулӗ. Ҫӑлтӑрсем тӗшмӗшле шухӑшсене пӑрахӑҫлама сӗнеҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗсене тӑванӑрсем татса пама пулӑшӗҫ е ӗҫтешсем. Савнӑ ҫынна романтикӑлла тӗлпулӑва чӗнӗр. Скорпионсем, харпӑр дисциплинӑна пӑхӑнмалла. Шухӑшӑрсемпе пуҫтарӑнӑр. Профессире улшӑнусем пулӗҫ, преми парасса е должноҫпа ӳстерессе кӗтме пултаратӑр. Конкурентсен активлӑхӗ ӳсет, вӗсемпе калаҫса татӑлма тӑрӑшӑр. Ухӑҫӑсем, ниҫта та ҫухалса каймастӑр. Профессири кӑткӑс ыйтусене татса паратӑр, харпӑр шухӑшсене ӗҫтешсем патне ҫӑмӑллӑнах ҫитеретӗр. Финанс енӗпе илӗртӳллӗ сӗнӳсем нумай пулӗҫ. Тӗрӗс йышӑну тума ҫӑмӑлах пулмӗ. Ту качакисем. Талӑкӗпе ӗҫре пулмалла мар, кану пирки те шутлӑр. Эрне варринче юлташӑрсене пулӑшма тивӗ. Тӗлпулусем йышланаҫҫӗ, вӗсемпе савӑнма тӑрӑшӑр. Шӑматкун ҫемье ыйтӑвӗсене татса пама тивӗ. Кил-тӗрӗшри ӗҫсем те тӗп вырӑнта. Шыв тӑкансем, ӗҫтешсемпе хирӗҫмесен, пуҫлӑхсене критиклемесен ырӑ самантсем нумай пулӗҫ. Пуриншӗн те тӗслӗх пулма пултаратӑр. Ку чухне ыттисене итлеме, ӗҫлӗ партнерсемпе компромисс тупма пӗлмелле. Пулӑсем. Ҫӗнӗ опытшӑн уҫӑ пулӑр. Квалификацие ӳстерме семинарсемпе тренингсене ҫӳреме питӗ лайӑх кун. Теветкел ӗҫсене ан хутшӑнӑр, планерсене пӗлмен ҫынсене ан пӗлтерӗр. Ыркӑмӑллӑх акцийӗсене хутшӑнни усӑллӑ пулӗ. Тепӗр хутчен сывлӑх сунатпӑр. Ҫӗнӗ кунӗ малаллах тӑсӑлать. Сирӗнпе пӗрле Юлия Адюкова тата Иван Иванов. Тулли кӑмӑл-туйӑмпах кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайне пуҫлатпӑр. Чӑнах та кашни ире уяв евӗр кӗтсе илмелле пултӑрччӗ юлташӑмӑрсем. Уяв тенӗрен паян ҫав тери пысӑк уяв-ҫке, Ваня. Чӑваш чӗлхи кунӗ терӗмӗр. Чӑваш Ен наци радиовӗн ҫуралнӑ кунӗ тата ытти вун-вун уяв та пур паян. Ҫапла ведь? Ҫапла чӑнах та кунран-кун рубрика пире каласа пачӗ. Мӗнле уявсем пуррине эпир пурне те саламлатпӑр. Кам паян мӗнле те пулин уява паллӑ тӑвать. Акӑ Петр Родионов та ҫырса пӗлтернӗ. Вӑл ӗнтӗ чӑваш чӗлхи кунне паллӑ Чӑваш чӗлхи кунне паллӑ тӑвать пуль-ха. Ырӑ кун пултӑр тет. Пурне те уяв ячӗпе саламлатӑп. Чӑваш чӗлхипе килте, ӗҫре, урамра калаҫатпӑр. Чӑваш чӗлхине пӗлни мана нумай чух пулӑшать. Мана ҫак ваттисен сӑмахӗ килӗшет. Ӗҫрен ан хӑра, вӑл хӑй санран хӑратӑр тесе ҫырса пӗлтернӗ. Ҫапла питӗ илемлӗ ваттисен сӑмахӗ. Мана тата ҫакнашкал ваттисен сӑмахӗ килӗшет. Кайӑк хитре тӗкӗпе, этем хитре ӗҫӗпе тесе калаҫҫӗ. Ҫапла ӗҫ пирки ваттисен сӑмахӗсем уйрӑмах вӗсем ачаран кирлӗ ҫапла вӗт-ха вӗрентеҫҫӗ ачасене ӗҫлеме, пурнӑҫа пурӑнма. Ҫак кунсенчен те кашни шкултах, кашни ача садӗнчех хӑйне евӗрлӗ эрне иртет. Чӑваш чӗлхи эрнине халаллаҫҫӗ тесе калаҫҫӗ, чӑваш чӗлхине халаллаҫҫӗ ӑна. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Ыхраҫырми шкулӗнче те ӑна питӗ анлӑ ирттереҫҫӗ. Вӗсем Иван Яковлевич Яковлева хӑйне евӗрлӗ ҫыру та ҫырнӑ пӗлетӗн. Мӗн каласшӑн пулнӑ-ха ҫамрӑксем, ачасем хамӑрӑн маттур та пултаруллӑ ӑсчаха, ҫынна халех пӗлетпӗр черетлӗ видеора. Хӑвӑрӑн шухӑш-кӑмӑлӑрсене, шкул пурнӑҫӗ ҫинчен, хӑвӑрӑн пурнӑҫ ҫинчен те ҫырма пултаратӑр, темӗн те ҫырма пултаратӑр. Ырӑ кун пултӑр, Иван Яковлевич! Ҫак ҫырӑва Ыхраҫырми вӑтам шкулӗнче вӗренекен Настя Сандркина ҫырать. Эпӗ ҫак шкулта саккӑрмӗш ҫул вӗренетӗп. Кашни кун хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа шкула тухса утатӑп. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӗрӗс кӑларма пулӑшакан аслӑ вӗрентекенӗмӗ Иван Яковлевич сире хисеплесе ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав сӑмахӗ калатӑп. Сирӗн сӑмахӑрсене яланах асра тытатӑп. Эпир ҫак шкулта тутарсемпе чӑвашсем килӗштерсе вӗренетпӗр, пӗр-пӗринпе чӑвашла та тутарла калаҫатпӑр, пур ӗҫе те килӗштерсе тӑватпӑр. Эпӗ шкулта тӑрӑшса вӗренетӗп. Сирӗн пек ӑслӑ, пысӑк ҫын пуласшӑн. Тӑван ҫӗршывшӑн, халӑхшӑн усӑллӑ ӗҫсем тӑвасчӗ тесе тӑрӑшатӑп. Иван Яковлевич, эпӗ сире питӗ хисеплетӗп. Хам асаттене юратнӑ пек юрататӑп. Ырӑ ӗҫсем тума тӑрӑшатӑп. Ырӑ ҫын пуласчӗ. Ҫакӑнпа хамӑн кӗске ҫырӑва вӗҫлетӗп. Сире ырӑ сунса сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ну, ачасем, ҫырса пӗтертӗр-и? Апла пулсан пуҫтаратпӑр. Тавтапуҫ пурне те. Маттур ачасене ҫак эрнене лайӑх ирттерсе яма сунатпӑр ӗнтӗ. Ҫырусем те ҫырмалла пултӑрччӗ, сӑвӑсем те каламалла пултӑрччӗ, юрламалла, ташламалла пултӑрччӗ. Юлташӑмӑрсем, пирӗн тӗпеле маттур та пултаруллӑ хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Ваня ҫав тери паллаштарас килет ман вӗсемпе. Апла пулсан паллаштарӑр. Ҫапла пирӗн студи хӑйне евӗрлӗ мулеголославом пулса тӑчӗ. Мӗншӗн тесен кӑна музыка инструменчӗсем те пур пирӗн, тӗрлӗ эрешлӗ хатӗрсем те пур. Куркасем, кашӑксем курнаҫҫӗ ҫапла. Тата ҫак хӑйне евӗрлӗ хатӗрте пирӗн Чӑваш Ен наци телевиденийӗн логотипӗ те, эмблеми те пур, сасси те хӑйне евӗрлӗ. Мӗн япала-ши ку, мӗн япали-ши ку? Кӗсемпе пире часах паллаштараҫҫӗ пирӗн хӑнасем. Мӗнех паллаштаратпӑр. Пирӗн патӑмӑрта хӑнара паян Шупашкар хулинчи 111-мӗш ача сачӗн воспитателӗсем Наталья Николаевна Тимофеева тата Авелина Александровна Данилова. Сывлӑх сунатпӑр сире. Мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа килсе ҫитрӗр-ха паян пирӗн пата? Каласа парсамӑр, мӗнлерех пуҫланчӗ сирӗн паянхи кун? Сывлӑх сунатпӑр хисеплӗ кураканӑмӑрсемӗр Ваня тата Юля. Эпир паянхи ир уҫӑ кӑмӑлпа, хавас туйӑмпа сирӗн пата ир ирттермешкӗн сирӗн кӑларӑма килме питӗ хавас пултӑмӑр. Ман шутпа, ача сачӗн воспитателӗсем вӗсем яланах ҫапла ир вӑранаҫҫӗ пуль-ха. Миҫере тӑратӑр-ха эсир ытти чухне? Мӗнле пуҫланать сирӗн ытти чухне кун? Пирӗн ир ирхине ирпе ирех пуҫланать. Эпир кашни кун хамӑр шӑпӑрлансем патне васкатпӑр. Ирпе ирех улттӑрах тӑратпӑр хавхалануллӑ кӑмӑлпа. Эпӗ те мӗнпур чӑваш халӑхне паян пирӗн чӑваш уявӗпе, чӑваш чӗлхи кунӗ ячӗпе саламласшӑн, чӑвашлӑха ҫутӑ пуласлӑх сунасшӑн. Хамӑрӑн ача садӗнчи ачасене патне те питӗ хавхалануллӑ салам вӗҫтеретӗп. Ӳсерен килсен вара ачасем чӑвашла салам сӑмахӗсем калаҫҫӗ сире е вырӑсла-и? Чӑвашла калакансем те пур, питӗ кӑшкӑраҫҫӗ, таҫтанах курса салам, салам тесе кӑшкӑракан ачасем те пур. Питӗ савӑнтарать пире ҫав вӑхӑтсем. Паян ӗнтӗ сирӗн ача сачӗнче те уяв иртет пуль-ха ӗнтӗ ҫак кун ҫеҫ мар, ытти чухне те эсир чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ уяв мероприяти ирттеретӗр каласа пар-ха. Паян мӗн те пулсан планласа хунӑ-и-ха? Паллах, ҫак чӑваш эрни кунӗ пур пирӗн ача садӗнче. Эпир ҫак чӑваш эрни кунне кашни ҫулах анлӑ саламлама тӑрӑшатпӑр. Ҫак эрнере пирӗн ача садӗнче чӑваш юрри-ташши, кӗвви, чӑваш сӑмахӗсем анлӑ сарӑлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир питӗ кӑмӑллӑ пирӗн пӗчӗк шӑпӑрлансем чӑвашла юрланине итлеме, чӑвашла сӑвӑсем каланине итлеме, чӑваш ташшине ташланине курма тата вӗсем чӑваш тумне тӑхӑнса ярсассӑн чун савӑнса тӑрать. Эпир уншӑн питӗ мухтанатпӑр, хапӑрланатпӑр. Халӗ те эпир синкер экрансем ҫинче сирӗн маттур ачасене куратпӑр. Вӗсем чӑвашла юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ унта, тӗрлӗ Тем те тӑваҫҫӗ кунта, юмах та лартаҫҫӗ пулӗ-ха тата эсир паян пушӑ алӑпа килмен, кунта ҫав тери нумай хатӗр, кӑна пӗтӗмпех хӑвӑр тунӑ эсир, тӗлӗнмелле вӗт хӑване. Каласа парсам. Ача садӗнче ҫакӑн пек тетесем пулсан эпӗ выляттӑмччӗ ача чухне, пӗр чарӑнмасӑр. Эпир пушӑ вӑхӑтра ахаль лармастпӑр, яланах чӑваш чӗлхине малалла аталантарас тесе тем те шутласа кӑларатпӑр. Анчах хам эпӗ нумай пулмасть мӗнпе ачасене кӑсӑклантармалла-ши чӑваш чӗлхине вӗренме тесе шутларӑм. Ачасем питӗ юратаҫҫӗ пирӗн тӑварланӑ чустаран тӗрлӗ-тӗрлӗ теттесем, тӗрлӗ ҫимӗҫсем хатӗрлесе мӗн тумашкӑн. Эпир вот ҫав пек нумай-нумай шутланӑ хыҫҫӑн чӑваш чӗлхине вӗрентес тесе парнелемелӗх чашкӑпа кружкӑсем тӑвас тесе вот ҫакӑн пек сувенирсем турӑмӑр. Чӑнах та нумай вӑхӑт иртет кӑна тумашкӑн туса хуран, типӗтен, кайран вара чӑваш орнаменчӗсемпе, узорӗсемпе илемлетсе ҫакӑн пек парнесем пулччӑр тесе ачасене кӑсӑклантарас тесе ҫавӑн пек япаласем хатӗрленӗрӗмӗр. Орнаменчӗсене кунта ҫыпӑҫтариччен, ӳкериччен чи малтан кашни орнамент мӗне пӗлтернине ачасене вӗрентетпӗр. Мӗншӗн тесен никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар, чӑваш орнаменчӗсем тӑрӑх юмах вулама пулать. Пирӗн ача садӗнчи шӑпӑрлансем чӑваш орнаменчӗсемпе юмах вулама пӗлеҫҫӗ. Тӗлӗнмелле. Ҫакӑнти орнаментсене мӗне пӗлтернине каласа параятӑр эпир кӗскен. Ҫав тери интереслӗ вӗт-ха, Акак ҫак орнамент вӑл пӗрлешӗве пӗлтерет. Мӗн пур чӑваш халӑхӗ пӗрле пуҫтарӑнса пӗрлӗхре вӑйрине пӗлтерет. Туслӑх, туслӑ пурӑннине пӗлтерет. Тӗлӗнмелле. Тата та кунта сирӗн ытти хатӗрсем пур. Ҫакна уйрӑмах килӗшрӗ-ха, мӗншӗн тесен унта пирӗн телеканал логотипӗ хӗвел евӗрех курӑнса тӑрать. Ҫапла тӗрлӗ сассем кӑларать. Сассем кӑлараҫ. Мӗн тумалли-ши ку? Ку пирӗн музыка инструменчӗ. Ал айӗнчи мӗнпур хатӗр-хӗтӗрпе эпир ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле пухӑнса ҫакӑн пек музыка инструменчӗсем ӑсталатпӑр. Пирӗн мӗн хавхалантарать пире тата пирӗн ача садӗнчи ашшӗ-амӑшӗсем. ҫак чӑвашлӑха аталантарас тесе пирӗнпе пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр кунхине пирӗн пӗрле пуҫтарӑнсан ҫавӑн пек пӗрлех шухӑш патне ҫитрӗмӗр. Атьӑр-ха чӑваш халӑх музыка инструменчӗсене ӑсталатпӑр тесе. Вара пӗрле пуҫтарӑннӑ каҫхине ҫавӑн пек пӗр, пӗр шухӑшпа ӗҫлесе карӑмӑр. Ҫакӑн пек кашӑксем ӳкертӗмӗр, ҫакӑн пек параппан. Унтан вара ҫак музыка инструменчӗсемпе пӗрле оркестр турӑмӑр. Ҫак оркестрпа юрӑпа, ташӑпа пӗрле пӗр конкурса ятӑмӑр. Вара ҫак конкурс пирӗн ҫӗнтерчӗ. Ҫак питӗ хавхалантарать пире. Пире ашшӗ-амӑшӗсем пулӑшса пыни. Ашшӗ-амӑшӗсемпе те чӑвашла калаҫма тӑрӑшатӑр-и? Паллах, чӑвашла калаҫатпӑр, нумайӑш чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ашшӗ-амӑшӗсем чӑвашла калаҫнипе ачисене те чӑвашла калаҫтарма питӗ тӑрӑшатпӑр. Тата ҫак хатӗрсемпе те ман кӑштах тытса курас килет вӗсене, Ваня, сирӗн пирӗн музыка училищинче Эп параппан тытса курнӑ, Юля. Айта такашӑн тӗрӗслесе пӑхар-ха мӗнле вӗсем сас калараҫҫӗ. Кунпа ачасене ҫывӑратса яма лайӑх пуль тесе шутлатӑп эп. Ҫакӑн пек тӑркаса ҫӳретӗн те вӗсем ҫывӑраҫҫӗ лайӑх. Параппан ӗҫлесе ярсан ташласа ярас килет пуль. Ҫапла, апла пулсанах кунпа. Ҫывӑратса яма ачасене лайӑх. Ҫывӑратма те ҫывӑрттарма ӗнтӗ Ҫывӑратма пӗлместӗп. пуль тесе шутлап. Ҫак хатӗрпе мӗнлерех ӗҫлемелле-ши? Кунта та хӑйне евӗрлӗ эреш шуратса кайтӑр. Ой. Ҫакӑн пек музыка инструменчӗсем манӑҫа ан тухчӑр тесе эпир ҫавӑнпа сыхласа хӑварас тесе яланах ҫавӑн пек тума тӑрӑшатпӑр. Камсем сире пулӑшса пычӗҫ-ха? Паллах, та ӗнтӗ ҫакӑн пек инструментсемпе ӗҫлеме ытларах арҫын алли кирлӗ. Арҫын алли, арҫын алли ҫак инструмента тумашкӑн та темех кирлӗ мар. Кунта вот труба, картонный труба илсе, шӑтӑксем туса, патаксем чиксе шалта мӗн тесе шутлатӑр эсир? Мӗнле те пулин шӑрҫа пуль, ҫук-и? Шалта эпир ҫакӑнта тоже питӗ пысӑк малтан суд шутларӑмӑр, мӗн чикер-ши тесе, мӗнле кӗрпе чиксен хытӑрах янӑрать-ши тесе. Вара эпир унта Тӗрлӗ-тӗрлӗ кӗрпесем ятӑмӑр. пӗрле хутӑштарса урӑхларах сас парать. Пӗр тӗрлӗ кӗрпе хурсан урӑхла сас парать, тӗрлӗ кӗрпесем пӗрле хурсан тата урӑхла сас парать. Ҫакӑ тата мӗншӗн? Патаккисем. Параппанчӑк камалли. Параппанчӑк хӑллисем. Ҫапларым уйрӑм тата мӗнле вӗсем тумалла тесе. Тата эпир паян ваттисен сӑмахӗсем пирки калаҫрӑмӑр. Сирӗн пурнӑҫра юратнӑ ваттисен сӑмахӗсем пур-и? Ачасене мӗнлесе вӗрентетӗр? Ваттисен сӑмахӗсем, паллах, пур вӗсем пирӗн пурнӑҫра. Эп шутлатӑп, мӗнле те пулин ӗҫе питӗ пысӑк юратупа тусан, вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗш парать тесе шутлатӑп. Ҫакӑн пекех вот чӑваш чӗлхине вӗрентес тесе эпир калӑпӑр пысӑк та мар пек ӗнтӗ, но анчах та ҫавна ачасем вӗренсен чӑнах та питӗ пысӑк пӗлтерӗш парӗ вӑл малалла пире. Эпӗ ҫак шухӑша Иван Яковлевӑн сӑмахӗпе ҫирӗплетсе каласшӑн. Пирӗн ӑсчахӑмӑр Иван Яковлев каланӑ: Пӗчӗк ӗҫе те юратса тӑвӑр. Юратса тусан пӗчӗк ӗҫ те пысӑк усӑ парать тенӗ. Ҫавӑнпа эпир куҫа курӑнман ӗҫ пулсан та пирӗн ачасене чӑвашлӑха юратма вӗрентни Пирӗн шутпа, пуласлӑхра пысӑк усӑ парать пуль тесе шутлатпӑр. Мӗнле маттур воспитательсем эсир ҫакӑн пек ҫынсене курсассӑн чун савӑнать. Чӗре те вӑларах тӑкма пуҫлать, мӗншӗн тесен чӑвашсем пӗтмеҫҫӗ-ха, пур-ха. Мӗншӗн тесен вӗсене ача садӗнченех чӑвашла вӗрентеҫҫӗ, хӑнӑхтараҫҫӗ калаҫма. Ман шутпа, шӑпах сирӗн пек маттур ҫынсем ытларах пулсассӑн шкулсенче те пирӗн чӑвашла вӗренес кӑмӑллисем ытларах пулаҫҫӗ пулӗ. Сирӗн ӗнтӗ ачасем ача садӗнчен тухса кайсассӑн Малалла та шкулсенче те чӑвашлах калаҫаҫҫӗ пуль-ха, кайран тав тума килеҫҫӗ пулӗ сире, тавтапуҫ сире маттур воспитательсем пире ҫакӑн пек хӑнӑхтарнӑшӑн калаҫтарма тесе. Ҫак самантпа чӑнах усӑ курса калас килет. Пирӗн ача садӗнчен тухса кайнӑ шӑпӑрлансем шкула кайсассӑн малалла та чӑваш чӗлхине аталантарса пыраҫҫӗ, республика шайӗнчи, хула шайӗнчи конкурссенче хутшӑнаҫҫӗ, чӑвашла юрӑсем юрлаҫҫӗ, сӑвӑсем калаҫҫӗ, хисеп хучӗсене тивӗҫ пулаҫҫӗ. Тата ҫавӑн пек самант та пур. Ача сачӗсенчен тухса кайнӑ шӑпӑрлансем килеҫ те тӗлпулусем тусан калаҫ. Мӗн тери аван-ҫке эсир пире ача садӗнче чӑваш чӗлхине вӗрентсе пынишӗн. Учитель пире мухтать. Ӑҫтан пӗлен-ха? Хӑшӗсем калаҫ, эпӗ учительтен малтан хуравне каласа пыратӑп. Ҫакӑ питӗ чӑнах та мӑнаҫлантарать, хӑпартлантарать пире. Пирӗн ача садӗнчи ачасем ҫавӑн пек чӑваш чӗлхине малалла аталантарса пынишӗн, мухтаннишӗн. Ача садӗнче ӗҫтешсемпе те чӑвашла калаҫма тӑрӑшатӑр-и? Пирӗн унта пурте, паллах, пӗлмеҫҫӗ чӑвашла. Чӑвашла пӗлменсем тоже пур. Ҫавӑнпа кам чӑваш пӗлет, конечно, чӑвашла калаҫатпӑр та. Юлташӑмӑрсем аса илтеретпӗр, пирӗн патӑмӑрта хӑнара паян маттур воспитательсем. Енчен те сирӗн ыйтусем пур пулсассӑн ҫырса яма пултаратӑр. Эпир тӳрех эфирта ӗҫлетпӗр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли мел вӑл интернет уҫлӑхӗ. ВКонтакте социаллӑ теле кӗрсе Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнне шыраса тупмалла. Унти юлашки пост айне ҫырусем ҫырса хӑвармалла. Ҫавӑн пекех чи маттур телекуракана, чи нумай ваттисен сӑмахӗ пӗлекен телекуракана эпир паян парнепе савӑнтаратпӑр. Чӑваш патшалӑх академи драма театрне ҫитсе килме йыхрав хучӗ парнелетпӗр. Ҫавӑнпа та шухӑшласа илсемӗр, ҫырӑр, ҫырӑр пирӗн пата. Халӗ вара эфира илемлӗ юрӑ кӑлармалли самант ҫитрӗ. Ман Чӑваш Енӗм вӑранать, Ҫӗрпин юрӑпа вӑл тулать. Юрлатӑп эпӗ юрӑ, юратупа вӑл тулнӑ, Чӗрем темшӗн кӑрт-кӑрт тапать. Юрлатӑп эпӗ юрӑ, юратупа вӑл тулнӑ, Чӗрем темшӗн кӑрт-кӑрт тапать. Сиплет пире тӑван уй-хир, Ирхи хӗвел, каҫхи тӗтре. Сад пахчи ҫеҫке ҫурчӗ, Илемлӗхпе вӑл тулчӗ, Тӑван енне эс килсе кур. Сад пахчи ҫеҫке ҫурчӗ, Илемлӗхпе вӑл тулчӗ, Тӑван енне эс килсе кур. Мансан кай тӑван ене, Атте-аннен тӑван килне. Пӗрремӗш хут тӗл пулнӑ, пӗрремӗш хут чуп тунӑ, Ҫаран утнӑ сукмаксене. Пӗрремӗш хут тӗл пулнӑ, пӗрремӗш хут чуп тунӑ, Ҫаран утнӑ сукмаксене. Сад пахчи ҫеҫке ҫурчӗ, илемлӗхпе вӑл тулчӗ, тӑван енне эс килсе кур. Сад пахчи ҫеҫке ҫурчӗ, илемлӗхпе вӑл тулчӗ, тӑван енне эс килсе кур. Чӑвашлах калаҫаҫҫӗ юлташӑмӑрсем, пӗр-пӗринпе те сывлӑх чӑвашла сунаҫҫӗ. Венера Усанова та пирӗн пата хӑйӗн ҫырӑвне ҫырса янӑ. Ырӑ кун пултӑр, туссем! Чӑваш чӗлхи кунӗпе мӗнпур чӑваш халӑхне саламлатӑп. Ырлӑх, сывлӑх, иксӗлми телей те вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Чӑваш пулнишӗн савӑнатӑп, чӑваш пулни, туссем, телей. Ҫӗрсум пуличчен ҫӗртус пултӑр, ҫак ваттисен сӑмахне пӑхӑнса пурӑнма тӑрӑшатӑп. Яланах ырӑлӑхпа ҫеҫ пӗр-пӗринпе ҫывӑх хутшӑнура тӑрасчӗ. Паян Елчӗкри тӗп вулавӑшра чӑваш чӗлхи кунне сумлӑн уявлаҫҫӗ. Пӗтӗм кӑмӑлпа ӗҫтешсемпе, ҫамрӑк вулакансемпе уявӑн ҫавра сӗтелне хутшӑнасшӑн. Сӑвӑ вулакансен тупӑшӑвне те хутшӑнма кӑмӑл пур. Уявпа туссем, пӗрлӗхре вӑй, тет Венера Усанова. Ҫапла тата илемлӗ сӑн ӳкерчӗксем ярса панӑ. Ҫапла вӗт-ха кӗрсе курма пултаратӑр пирӗн. куракансем те кӗрсе курма пултараҫҫӗ. Ҫапла пирӗн хӑйне евӗрлӗ ирхи ӑмӑрту малаллах пырать. Ваттисен сӑмахӗсем ҫырса ярар та Чӑваш патшалӑх академи драма театрне ҫитсе килме йыхрав хучӗ ҫӗнсе илер юлташӑмӑрсем. Эпир хамӑрӑн калаҫӑва малаллах тӑсатпӑр, аса илтеретпӗр пирӗн патӑмӑрта паян хӑнара Шупашкар хулинчи 111-мӗш ача сачӗн маттур воспитателӗсем Наталья Николаевна Тимофеева, Эвелина Александровна Данилова. Паллах та ӗнтӗ сирӗн тӳпе пысӑк, ачасем чӑвашла калаҫнинче ҫапла вӗт-ха. Мӗнлерех уявсем ирттерме тӑрӑшатӑр-ха эсир тата тен ҫак эрнере ирттернӗ, тен ытти кунсенче ирттернӗ каласа парсамӑр. Ман шутпа сирӗн каласа памалли ҫав тери нумай. Пӗр кунхине пирӗн чӑваш юмахӗсен кунӗ пулчӗ. Вара эпир аслӑ ушкӑнри ачасемпе чӑвашла лайӑхрах калаҫаканнисемпе телетус юмах лартрӑмӑр. Тепӗр кун пирӗн чӑваш тӗнчи юрӑ тӗнчи пулчӗ. Фестиваль ирттертӗмӗр. Унта ӗнтӗ эпир чӑвашӑн илемлӗ юррисене юрларӑмӑр, савӑнтӑмӑр пӗрле ачасемпе. Тепӗр кунхине ташӑ кунӗ пулчӗ, чӑваш ташшине, чӑваш вӑййисене вылярӑмӑр. Унта эпир ӗнтӗ ӗҫтешсемпе пӗрле пухӑнсах вӑйӑ картине тухрӑмӑр. Чӑваш тумне тӑхӑнса, капмар тумсемпе вӑйӑ карти ирттертӗмӗр. Вот. Эпир чӑваш чӗлхи эрнинче ҫеҫ мар, чӑваш Акатуй, чӑвашла унта мӗнле мероприяти пулать, хастар, питӗ хастар хутшӑнма кашни мероприятине яланах ирттеретпӗр ача садӗнче ачасемпе. Хамӑр ача садне эпир тӑтӑшах Чӑваш Республикин паллӑ ҫыннисене хӑнана чӗнме тӑрӑшатпӑр. Пирӗн ача садне тӗрлӗ писательсем, юрӑҫсем, ал ӑстисем килсе ҫӳреҫҫӗ. Нумаях пулмасть пирӗн ача садӗнче Альбина Юрату пулчӗ, Леонид Агаковӑн хӗрӗ Алиса Леонидовна пулчӗ. Вӗсем пирӗн ачасемпе каллех чӑвашлӑхӗ, чӑвашлӑх мӗнле пысӑк вырӑн йышӑнни ҫинчен каласа кӑтартрӗҫ. Ачасемпе юрларӗҫ, ташларӗҫ. Чӑвашлӑха малалла аталантарчӗҫ. Ҫапла эпӗ те илтнӗччӗ, кашни ик эрнере тӗнчере пӗр чӗлхе ҫухалать тесе. Чӑваш чӗлхине ҫапла чӑнах та чӑваш чӗлхине упраса хӑварас тесен сирӗн шутпа мӗн тумалла-ши? Чӑваш чӗлхине упраса хӑварас тесе эпир ҫав енпе ӗҫлетпӗр пуль тесе шутлатпӑр. Мӗн ачаран ачасем виҫҫӗ тултарсанах эпир чӑвашла калаҫма вӗрентетпӗр вӗсене. Чӑваш ташшисене, чӑвашла юмахсене вуласа паратпӑр. Ҫавӑнпа эпир ун енчен питӗ ҫыхӑнса ӗҫтешсемпе тачӑ ӗҫлетпӗр тесе шутлатӑп эп. Иван Яковлевич калани патне каллех ма ҫыхӑнас килет. Иван Яковлевич мӗнле каланӑ пирӗн? Чӗлхе хӑйне пултарнӑ халӑхпа ҫеҫ пӗтет тенӗ. Ҫавӑнпа та тӑван чӗлхене манма хушни ҫав халӑха вилме хушнипе пӗрех тет. Ҫавӑнпа та эпир вӗт Пултаруллӑ ҫынсем мӗншӗн-ха пирӗн хамӑр чӗлхерен вӑтанас пӗт, мӗншӗн-ха ӑна манас пӗт? Кам-ха енчен те эпир мар пулсан? Ҫавӑнпа та эпир ҫав халала тӗпе хурса хамӑр ача садӗнче ҫавӑн пек чӑваш халӑхне аталантаракан проект йӗркелесе пыратпӑр. Ҫавӑнпа ӗҫ малалла тӑсӑласса шанатпӑр. Сире хӑвӑра чӑвашла илемлӗ калаҫма кам вӗрентнӗ-ши? Эп ҫав, эп ҫав чӗлхепе ҫуралнӑ, вӑл ман юнра. Тавах манӑн вӗрентекенсене ман ӑша чӑвашлӑха хывса панишӗн халӗ манӑн ҫав пархатарлӑ ӗҫе малалла тӑсса пымалла, пулас ӑрӑва чӑвашлӑх вӑрлӑхне хывса памалла. Тӗлӗнмелле маттур воспитательсем тата эпӗ мӗн сӑнарӑм, вӗсем иккӗшӗ те пӗр ӗҫре тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫапах та чӑвашла калаҫнӑ чухне кӑштах уйрӑмлӑхсем пур. Мӗншӗн тесен те вӗсем тӗрлӗ тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ диалект уйрӑмлӑхӗсем пур. Хӑш тӑрӑхран пулатӑр-ха Эпӗ Етӗрне тӑрӑхӗнчен. Аха, эсир вара? Елчӗк районӗнчен. Питӗ маттур ҫынсем. Чӑнах та ҫак ӗнтӗ чӑваш чӗлхинче хӑйне евӗрлӗ диалектсем пулни те пирӗн чӗлхене вӗсем пуянлатаҫҫӗ, кӑсӑклантарса яраҫҫӗ. Сӑмахран, пӗр тӑрӑхра мӗн каланине те пӗр тӑрӑхран унпа сунта пултараҫҫӗ, ун пекки те пулать вӗт-ха. Пулать тата ачасене те вӗрентнӗ чухне вӗт-ха. Диалектсене. Ҫапла диалектпа пӗр япалана икӗ тӗрлӗ калама пулать. Ачасене вӗрентнӗ чухне эпир ӗнтӗ литература чӗлхипе вӗрентме тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн чӑваш литература чӗлхи пур диалекта та ӑнланмалли чӗлхе вӑл пирӗн пуянлӑх. Шел пулин те кӑларӑма вӗҫлемелли самант ҫывхарса пырать. Мӗнлех тӗллевсем хатӗрӗн малашлӑх валли тата мӗн сунас килет терӗм пирӗн телекуракансене кӗскен каласа хӑварсамӑр. Пирӗн тӗллев малашлӑх малалла та ачасене чӑвашлӑха юратма вӗрентесси, чӑвашлӑхпа хӑпартлантармалли тӗллев. Мӗнпур чӑваш халӑхне ҫак паянхи уявпа саламлатпӑр. Пурин те сывлӑх пултӑр. Тавтапуҫ сире паян вӑхӑт тупса пирӗн пата ҫитнӗшӗн сире те эпир ӑнӑҫусем сунатпӑр. Чунра-чӗрере яланах хавхалану пултӑрччӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва чӑвашла калаҫма кунсеренех вӗрентмелле пултӑрччӗ. Паллах та ӗнтӗ эпир тӑрӑшсан пирӗн чӗлхе те пӗтмест, вӑл аталансах пырать. Юлташӑмӑрсем мӗнех кӑларма вӗҫличчен пирӗн Ванюпа пӗтӗмлетӳ туса маттур телекуракана савӑнтарас килет вӗт-ха. Чи нумай ваттисен сӑмахне кам ҫырса ячӗ? Ман шутпа Настя Сидорова пулӗ. Настя Сидорова чӑнах та ҫырнӑ. Чи премӗ ҫырса ячӗ тата ҫапла вӗт-ха. Ӗҫ ҫынна илем кӳрет, каю юлсан каю шӑтать. Ҫиччӗ виҫ те пӗрре кас тенӗ Настя Сидорова. Саламлатпӑр сире, Настя. Эсир пирӗн паянхи ҫӗнтерӳҫӗ. Маттур пул яланах чӑвашла калаҫ, пупле тесе калатпӑр ӗнтӗ. Тата Чӑваш патшалӑх академи драма театрне ҫитсе килме йыхрав хучӗ парнелетпӗр. Паллах ӗнтӗ, юлташӑмӑрсем кӑмӑр тӑрӑшсассӑн чӗлхе те пӗтмест тесе калаҫҫӗ. Сире ҫавӑнпа та эпир кулленех чӑвашла калаҫма сӗнетпӗр. Хӑвӑр чӗлхене юратӑр, унпа калаҫӑр, юрлӑр. Ҫапла, юлташӑмӑрсем, чӑваш пулсассӑн чӑваш пулар. Ҫак сӑмахсемпе вӗҫлетпӗр кӑларӑма сирӗнпе пӗрле паян эпир пултӑмӑр. Иван Иванов. Тата Юлия Дюкова. Ҫавӑн пекех пире пулӑшса пыракан пултарулӑх ушкӑнне те тав сӑмахӗ калас килет. Пирӗнпе пӗрле паян Светлана Морозова стилист, Артур Егоров инженер, Игорь Зверев оператор тата Ирина Ильина режиссер пулчӗҫ. Вӗсене тав сӑмахӗ калатпӑр. Сире вара паянхи куна лайӑх ирттерме сунатпӑр. Паян ҫав тери пысӑк уяв, тепӗр хутчен уявпа сире саламлатпӑр. Паян ирттерекен тӗлпулусене те, мероприятисене те ҫитсе килме вӑйне те, вӑхӑтне те тупӑр эсир. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.